Aha Mutobo harisa rero, harisa kuko ibinogo bibiri tugira tubereke, kimwe twagitoye tubwiwe n'abenegihugu. Ikinogo ca mbere gihagaze kw'inzu, ikinogo ca mbere gihagaze kw'inzu. Uwaguze itongo yahubatse atazi ko yubatse ku binogo byatawemwo abishwe mu 72. Turakorana n'abenegihugu, turaza turafurura, duhera inyuma mu murima w'ibigori, bati: "Oya, jabuka mwinjire hafi y'inzu." Turimba, turafurura, amagufa ya mbere yabonetse munsi y'iyo nzu tuza kubereka. Hepfo yaho twatoye ikinogo ca kabiri. Ico kinogo ca kabiri cegereye akazu ka sugumwe. Nabo nyene bubatse ako kazu ka sugumwe batazi ko hari ibinogo byatawemwo abantu. Twabibwiwe n'abakuze, twabibwiwe n'abakuze bamwe babona imiduga iza gusesa bishwe binyegeje mu biti vy'amavoka, abandi baryamye mw'ishinge, abandi baryamye mu vyatsi vy'umukenkekenke. Tugafurura ngaha bikanka, tugafurura kabiri bikanka, ubwa gatatu Imana ikabikora, tugasanga tuguye ku mpuzu, kw'igufa, ku mutwe. Ibi nivyo rero tuje kubereka kugira aho muja gutemberera, kugira imiryango mubamwo mubabwire ibyo mwabonye, muti: "Mu Burundi twaracumuye, ducumura kuri bene wacu." Abo bajyanye mu binogo n'Abarundi n'Abarundikazi. Nivyo rero twita ukuri, ukuri atari ukuzura kaboze, ukuri gukwiye kwigisha Abarundi b'uyu munsi n'abazovuka ejo, tuti: "Ntibigasubire kuba mu Burundi." Ibyo binogo bibiri murumva ko kimwe kiri ku nzu ihagaze hejuru. Nyene iyo nzu, uwo muryango wa Chanel na Francine, twarawubakiye inzu, bazindutse bimuka mu gitondo. Twarawubakiye inzu, turaganira mu bwitonzi buranga Abarundi, niko tubivuga, barumva ko batoguma hejuru y'amagufa. Iyo nzu nayo nyene muraja kuyibona, uyu munsi bayiraramwo. CVR yashatse kwerekana ko twaje gukorera Abarundi bose. Iyo nzu irahagaze. Banyakubahwa mwese mwihebeye Imana, ngeze ngaho. Bashinga bapfasoni mwaje muserukira inzego z'umutekano, ngeze ngaho. Banyakubahwa mwese muvuka hafi yo ngaha, turabashimiye kuko mwatugumye hafi, kandi ibyo muzotora ejo ari kuri uyu mutumba canke ahandi, ari ibyo tutaratora aho hakurya imashitsi canke ahandi, murafise abarongoye ku mutumba, mubimenyeshe CVR muciye ku barongoye umutumba, ikomine, intara. Murafise n'abo mwitoreye, usanga bari mu nama nshingamateka na nkenguzamateka, kuko ukuri turondera twashinzwe gutohoza ni ukuzobohoza igihugu cose kirimwo Abarundi batandukanye, kirimwo Abarundi bava mu miryango yose kandi bashinzwe imirimo itandukanye y'igihugu.